Allah Subhanahu wa Ta'ala berwahyu kepada Nabi Daud, "Katakanlah, wahai Daud, kepada hamba-hambaku yang menghadapkan wajah-wajahnya untuk mencintaiku, tidaklah memudaratkanmu apabila kamu terhijab dari makhluk. Apabila kamu terhijab dari makhlukku, dan aku angkat hijab pada sesuatu antara aku dan kamu, sehingga kamu memandang kepadaku dengan mata hatimu." Allah berpesan kepada Nabi Daud, "Katakan, sampaikan, wahai Daud, kepada orang-orang yang ingin mencintaiku, kepada orang-orang yang berusaha untuk bisa mencintaiku. Katakan kepada mereka itu, tidaklah mengapa kalau kalian itu terdinding daripada makhluk." Maksudnya, kada mengapa kalau orang-orang manusia tidak menghargai engkau. Tidak mengapa kalau orang-orang tidak memuliakan engkau. Tidak mengapa kalau orang-orang itu mengganggu kepada engkau. Dan aku angkat hijab pada sesuatu antara aku dan kamu, sehingga kamu memandang kepadaku dengan mata hatimu. Biarlah orang-orang tidak memuliakan kamu, biarlah orang-orang itu tidak menghargai kamu, itu tidak mengapa dibanding dengan hijab yang kubukakan antara engkau dan aku, ujar Tuhan. Dan itu memang harus dialami oleh orang-orang, hamba-hamba yang berusaha mendekati Allah. Itu mesti dialami oleh orang-orang yang ingin makrifat kepada Allah. Di mana makhluk ini biasanya tidak menghargainya. Makhluk ini bisa memusuhinya. Tetangganya, orang dekatnya yang dulunya akrab bisa renggang dengan dia. Orang yang dulu menyayanginya sekarang bisa benci kepadanya. Memang itu harus dialami oleh orang-orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Sebabnya apa? Sebabnya agar menghilangkan ketergantungan hati si hamba ini daripada mereka-mereka itu. Allah itu ingin bahwa hanya Allah yang dicintai. Allah itu ingin hanya Allah yang kita pegang. Allah itu ingin hanya Allah yang dipercaya. Nah, apabila Allah menghendaki seorang hamba bisa demikian, maka terlebih dahulu hamba ini diputuskan daripada makhluk. Sehingga makhluk ini kehilangan pegangan daripada makhluk lainnya dan hanya mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang masih ada yang menyayangi kita, kita mungkin hati masih ada ta'alluq dengan orang itu. Lalu ta'alluq kita ini terbagi ke antara Allah dan orang tersebut. Kalau orang itu masih memuliakan kita, maka hati kita ini masih terbagi dengan orang tersebut terhadap Allah. Allah ingin memurnikan cinta kita ini hanya kepada Allah. Allah itu ingin hanya kita ini memurnikan ketergantungan kita hanya kepada Allah. Nah, dibuat sedemikian rupa oleh Tuhan, sehingga orang ini dulunya dimuliakan menjadi dicela-cela oleh orang. Dulunya orang sayang kepada inya, sekarang orang-orang benci kepadanya. Dulu orang-orang membantu kepadanya, sekarang orang-orang memutuskan hubungan dengan dia. Nah, dalam keadaan demikian itu, maka si hamba ini tidak ada lagi harapannya hanya kepada Allah. Nah, itu yang dikehendaki oleh Allah. Itu yang dikehendaki oleh Allah. Dan memang kita sulit untuk mencintai Allah semata-mata kalau orang-orang lain itu masih banyak yang mencintai kita. Kita sulit hanya berharap kepada Allah kalau orang-orang lain ini masih banyak yang menyalurkan bantuan kepada kita. Kita akan sulit bergantung hanya kepada Allah kalau orang lain banyak yang memperhatikan kita. Nah, oleh karena itu, kalau Allah menghendaki hamba ini menjadi hamba yang mulia, bila mana Allah menghendaki hamba ini hamba yang makrifat kepada-Nya, maka seluruh ketergantungan diputuskan oleh Allah. Nah, di saat itulah kita hanya kepada Allah berharap. Kita hanya kepada Allah bergantung. Nah, di situlah kita menjadi seorang hamba Allah yang sebenar-benarnya. Nah, jadi ujar Tuhan kepada Nabi Daud, katakan kepada mereka-mereka yang hendak mencintai-Ku, kada mengapa orang lain itu putus hubungan, asalkan terjalin hubungan kepada-Ku. Kada mengapa orang lain itu membenci, asalkan kamu bisa mencintai-Ku. Nah, kada mengapa orang lain itu memusuhi kamu, asalkan Allah sayang kepadamu. Nah, itu maksudnya. Katakanlah kepada hamba-hamba-Ku yang menghadapkan wajah-wajahnya untuk mencintai-Ku, tidaklah memudaratkanmu apabila kamu terhijab dari makhluk-Ku, dan Aku angkat hijab pada sesuatu antara Aku dan kamu, sehingga kamu memandang kepada-Ku dengan mata hatimu. Di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada peperangan yang namanya Perang Badar. Nah, dalam peperangan Badar ini umat Islam jumlahnya 313 orang. Segala persiapan perang kurang. Senjata kada banyak. Senjata kada banyak. Makanan kada banyak. Kuda hanya dua tiga ikung. Dan orangnya cuma 313. Nah, sedangkan orang kafir dalam Perang Badar itu lebih 1.000 orang dengan persenjataan yang lengkap dan ahli-ahli perang, panglima-panglima perang. Tetapi di dalam Perang Badar ini, kaum muslimin dianggap lemah. Kaum muslimin dianggap kalah. Nah, sehingga 313 orang ini harapannya hanya satu, kepada Allah. Yang lain, senjata kada kawa diandalakan. Tunggangan kada kawa diandalakan. Jadi nang kawa diandalkan hanya Allah semata. Dihadapi musuh begitu berat dan besar. Nah, pada waktu Perang Badar itu, umat Islam mendapatkan kemenangan yang luar biasa. Nah, demikianlah contohnya kalau kita ini dalam kehidupan ini hanya berharap satu kepada Allah. Boleh haja kita bakawan lawan nang lain, itu boleh. Nah, kita bersahabat lawan nang lain, kada dilarang. Kita berhubungan lawan nang lain, kada dilarang. Tetapi hati kita ini, harapan kita, gantungan kita hanya Allah. Nah, itu yang dimaksud. Sehingga akan terjadi Perang Badar dalam diri kita. Artinya apa? Kita akan mendapat kemenangan. Itu contoh Perang Badar itu pelajaran yang agung kepada setiap orang yang beriman. Allah mencontohkan pula dengan Perang Hunain. Perang Hunain ini lebih 10.000 kaum muslimin. Lebih 10.000 kaum muslimin, persenjataan lengkap, kendaraan perang lengkap. Yang diserang cuma sebuah kampung. Nah, di saat itu kaum muslimin ini hati mereka itu bergantung kepada persenjataan. Nah, kita senjata lengkap. Panglima-panglima ahli perang banyak. Nah, kita pasti menang. Ternyata pada Perang Hunain itu umat Islam kalah. Kalah, kucang-kacir. Padahal yang diserang ini hanya sebuah kampung yang penduduknya kada sampai sekian ribu itu. Tetapi kalah. Nah, Allah di situ memberikan pelajaran kepada kita bahwa apabila kita berpegang kepada selain Allah, betapapun besarnya, pasti akan kalah. Pasti akan kalah. Nah, bila kita berpegang, kita maandalkan selain Allah, kaya apapun hebatnya, pasti ujung-ujungnya kita akan mengalami kekalahan. Nah, itu kaya perang Hunain contohnya. Dan tidaklah memudaratkanmu sesuatu yang kupalingkan darimu daripada dunia, apabila aku hamparkan agamaku untukmu. Kada apa-apa. Orang-orang yang menjalani jalan Allah, yang ingin mencintai Allah, itu biasanya mereka-mereka ini akan mengalami kebangkrutan. Akan mengalami kebangkrutan. Ujar Tuhan, kada mengapa kamu itu bangkrut, asalkan aku hamparkan agama untukmu. Kada mengapa. Dan ini memang dikehendaki oleh Allah seperti demikian. Karena selama kita ini kaya, selama sugih, selama tabungan beisi banyak, bagaimanapun kita sulit untuk benar-benar berhajat kepada Allah. Itu sulit. Kita ini beisi duit saling banyakan. Tabungan banyak, kendaraan banyak, kabun banyak, pahumaan banyak. Nah, di saat kita banyak punya harta itu, merasakan fakirnya kita kepada Allah itu, kita menemukan kesulitan. Sulit. Terutama dalam bidang rezeki. Dalam bidang rezeki. Orang-orang nang sugih itu, orang-orang nang sugih, nang diberi Tuhan berlimpah ruah harta, kita ajak mereka berdoa. Nah, mudah-mudahan kita samuaan ini, jar kita, naik haji samuaan. Inya kada baamin, kada orang sugih itu. Lihat ha. Ini sudah rancak naik haji. Inya merasa banyak duit, kapan aja kawa tulak. Kada baamin kada, walaupun amin kada. Nang miskin nang amin, nyaring aminnya itu. Nah, Allah tuh menghendaki nang kaya itu kita ini selalu berhajat kepada Allah. Orang-orang nang sugih-sugih itu berdoa, kita berdoa, mudah-mudahan kita dimurahkan rezeki oleh Allah. Nah, hambarnya. Tabungannya banyak, duitnya banyak, kabunnya banyak. Padahal Allah kada menghendaki macam itu. Nah, apabila Allah ini sayang lawan si sugih ini, Allah bangkrutkannya. Allah bangkrutkan. Nah, di saat itu bangkrut, lalu inya lawan Tuhan tuh berdoa, nah, ya Allah, hamba habis duit, nah, ya Allah. Nah, itu. Tuhan tuh katuju mendengar kita macam itu. Orang tuh nang kada saling, nang kada beisi hutang. Kita boleh berdoa, mudah-mudahan hutang itu dilunasakan oleh Allah. Kada apa-apa, inya kada beisi hutang. Coba orang banyak hutang, nyaring aminnya. Nah, cobakan aja. Itu menunjukkan berhajatnya kepada Allah itu beda antara orang sugih dengan orang miskin. Allah kada katuju orang itu kada berhajat kepada Allah. Nah, lalu bila Allah ini menghendaki si sugih ini dekat lawan Allah, Allah menghendaki si sugih ini jadi kekasih Allah, Allah bangkrutkan nang sugih ini. Dan jar Tuhan, kada mengapa itu, kada mengapa. Asalkan aku hamparkan kepadamu agamamu. Nah, dan bangkrutnya hanya bangkrut sementara. Karena bila sudah inya makrifat kepada Allah, apapun yang inya kehendaki akan diberikan oleh Allah. Jadi bukan bangkrut salawasan, kada. Nah, karena sudah inya jadi orang yang dikasihi Allah, dikasihi orang, dijadikan Allah orang dekat Allah, Allah pasti menawarkan kepadanya, "Sal tu'ta, mintalah akan diberi," jar Tuhan. Nah, napa lagi? Nah, ini sudah jadi orang sugih yang bujur. Nah, sudah makrifat kepada Allah. Dan tidaklah memudaratkanmu sesuatu yang kupalingkan darimu daripada dunia, apabila aku hamparkan agamaku untukmu. Bedagang rugi, kada apa-apa. Kalau ibadah kita jalan kepada Allah. Kalau ibadah kita jalan kepada Allah. Dan tidaklah memudaratkanmu ulih marahnya makhluk, apabila kamu mencari keridaanku. Ayuha orang sarikan saalamanan lawan kita, kada jadi soal, asal Tuhan ridha lawan kita. Asal Tuhan ridha, bini kah sarik kada apa-apa, apalagi orang lain. Nah. Dan tidaklah memudaratkanmu oleh marahnya makhluk apabila kamu mencari keridaanku. Memang kalau kita mencari keridaan Allah, kita akan banyak punya musuh. Pedagang nang mencari keridaan Allah, banyak orang nang iri. Kenapa? Inya bedagang murah. Kan mau mengenai, lalunya payu bedagang. Au iri nang lainnya. Dimusuhi orang jadinya itu mahantak haraga. Padahal mahantak itu nang bujur. Orang ni bedagang ada nang mahantak haraga, disariki orang. Padahal Allah katuju dihantak haraga itu supaya kaum muslim ini nukar kada sulit. Mun nang lain kada katuju, sarigan. Nah, jar Tuhan kada apa-apa orang lain tu sarik, asal aku ridha. Nah, mahantak tu jangan khawatir, hantak aja barang terus kada apa-apa. Allah ridha. Dan tidaklah memudaratkan oleh marahnya makhluk. Orang jadi pegawai, jujur, disariki orang. Sariki orang. Orang yang jadi pegawai negeri jujur inya, dimusuhi kekawanannya oleh nang kada jujur itu. Pada cerita-cerita Nabi Daud alaihissalam juga, sesungguhnya Allah Ta'ala mewahyukan kepadanya, "Engkau mengaku-ngaku bahwa engkau mencintaiku." Ujar Tuhan, "Ikam mengaku-ngaku cinta kepadaku. Maka jikalau engkau mencintaiku, keluarkanlah cinta dunia dari hatimu." Maka jikalau engkau mencintaiku, keluarkanlah cinta dunia dari hatimu. Ingat kalau sudah kita nang ngaran dunia tuh, dunia itu barang atau apapun nang menyusahkan kita mati. Itu dunia ngarannya. Nang apakah, nang apakah? Bila mati kita, kita jadi susah. Nah, itu dunia. Apabila kita mencintai sesuatu, nang sesuatu itu membawa kita nyaman mati, nah, itu ngarannya akhirat. Kada dunia ngarannya. Walaupun sama barangnya, barangnya sama. Nang saikung ni katuju lawan duit, nang saikung ni katuju jua lawan duit. Tapi perbedaannya, nang saikung ni katuju lawan duit, nyaman kena kawa aku nukar ini, nukar itu, nukar ini. Ada nang saikung, aku dapat duit ni katuju, nyaman kena aku beribadah ini, ibadah itu. Nah, itu aja. Katujunya kada apa-apa. Katuju lawan duit tu kada salah. Mun kada katuju lawan duit tu kada normal ngarannya. Kalau katuju lawan duit, siapa kada katuju? Duit itu katuju kada katuju kada jadi masalah. Nang penting katujunya untuk apa? Aku paling katuju lawan duit. Napa katuju lawan duit? Ah, nyaman aku memberi ini, memberi itu, maulah masjid, maulah langgar, maulah pesantren, madrasah. Nang saikung kok katuju lawan duit, napa? Nyaman nukar motor, beulah rumah tingkat tiga, beulah, nah, lain jadinya. Mencintainya kada jadi masalah. Nang satu mencintai duit karena akhirat, jadi akhirat ngarannya. Engkau mengaku-ngaku bahwa engkau mencintaiku, maka jikalau engkau mencintaiku, keluarkanlah cinta dunia dari hatimu. Jadi pekerjaan, barang, harta, itu kita tahu aja sudah nih. Mana barang ini nang rajin membawa aku beribadah, nah, cintai ha itu. Pusuti ha, lap ha hari-hari kada apa-apa. Ini pang nang membawa aku beribadah nah. Mana barang nang maulah aku lupa lawan Allah, mana barang nang maulah aku jadi sombong, mana barang nang maulah aku jadi agak, nah itu nang jangan lagi ada pada kita. Itu nang musti dijauhkan dari diri kita. Sesungguhnya cinta kepadaku dan cinta kepada dunia, tidaklah keduanya itu bisa berkumpul dalam hati. Bila orang cinta dunia, kada cinta lawan Allah. Bila orang cinta lawan Allah, kada cinta lawan dunia. Wahai Daud, Bersihkanlah kekasih-kekasihku dengan sebersih-bersihnya. Dan berkumpullah dengan penduduk dunia dengan berkumpul yang sebenarnya. Artinya, wahai Daud, ya Tuhan, ikam dengan kekasih-kekasihku handak baakrab-akrab, silahkan. Dengan penduduk dunia lain ikam handak bagaul, silahkan. Dan mengenai agamamu, maka ikutilah aku padanya. Nah, kalau urusan agama, nah, itu ikutlah kepadaku, ujar Tuhan. Dan janganlah kamu mengikuti agamanya orang-orang. Urusan tauhid ini, ujar Tuhan, jangan taklid. Nah, jangan taklid. Silahkan begaul dengan wali-wali, orang-orang salih. Tapi kalau urusan tauhid, jangan taklid dengan mereka. Kita urusan fikih taklid. Sembahyang tarawih 20 rakaat, taklid. Bazakat nang kaini caranya, taklid. Puasa nang kaini caranya, taklid. Sembahyang kaini caranya, taklid. Itu urusan fikih, tauhid. Kalau tauhid ini nah, Allah Ta'ala esa. Itu kada kawa taklid. Musti dari hati kita sendiri. Kenapa ikam madahkan Tuhan esa? Nah, itu kitabnya ada. Kitab nah madahkan Tuhan esa. Kada kawa kaya itu. Kalau fikih kada ada apa-apa. Kan kenapa sembahyang maka baangkat takbir nang kaya itu? Kitabnya nah. Fathul Muin nah, baca. Nah, itu kada apa-apa itu. Tapi kalau kenapa Tuhan itu kidam? Nah, kitabnya Fathul Majid lihati. Kada boleh macam itu. Itu tauhid ini musti dari hati kita, dari hasil pemikiran kita. Kitab-kitab tauhid itu hanya melajari kita cara berpikir. Bukan kitabnya itu yang kita ikuti. Nah, di situ dipadahkan Tuhan itu kidam, bersifat kidam. Dalilnya ini, ini. Itu melajari cara kita berpikir. Oh, kaya itu kita berpikir caranya. Itu yang dituruti cara berpikir. Jadi musti dari hati kita bujur, Allah itu esa, Allah itu kidam, Allah itu baka. Musti dari hati, jangan jar siapa pun. Nah, jadi jar Tuhan urusan itu tuh jangan taklid. Nah, maka ikutilah aku padanya. Dan janganlah kamu mengikuti agamanya orang-orang. Maksudnya agama di sini pemikiran orang-orang. Jangan mencontoh pemikiran orang-orang dalam urusan ilmu tauhid ini. Adapun sesuatu yang telah nyata bagimu dari apa yang ada kesesuaian dengan kecintaan kepadaku, maka peganglah ia. Nangapa nang kita hadapi hari-hari ini sesuai haja lawan kecintaan Allah, pegang, ambil. Kada jadi soal itu. Apa pun yang kita temui tiap hari dengan si A, dengan si B, kalau sesuai aja dengan kecintaan Allah, peganglah ia. Adapun yang menyulitkan atasmu, wahai Daud, maka ikutkanlah aku padanya. Pastilah atasku, ujar Tuhan, sesungguhnya aku bersegera pada kebijaksanaan dan pelurusan untukmu. Nah, bila kita menemui hal-hal yang sulit, nah, ujar Tuhan, ikutkan aku. Nah, ikutkan aku untuk menentukan itu mana yang baik, mana yang salah. Niscaya, ujar Tuhan, aku bimbing kamu kepada jalan yang benar. Baik kah nang kaya ini, kada kah nang kaya ini. Ikutakan Tuhan. Memilih ini tuh, jangan memilih seorang. Amun kita dua pilihan, jelas, oh ini baik, halal, oh ini kada, haram, ambil halal tuh kan nyaman aja nih tuh. Tapi di waktu kita kebimbangan mengetahui mana yang baik, mana yang kada baik, kita kada tahu. Nah, itu nang jar Tuhan nih, umpatakan aku. Artinya apa? Sarahakan pilihan kepadaku. Istikharah, minta petunjuk kepada Allah. Allah pasti membimbing. Allah pasti memimpin. Pastilah atasku, pasti atasku, jar Tuhan. Nah, sesungguhnya aku bersegera pada kebijaksanaan dan pelurusan untukmu. Dan adalah aku pemimpin dan penunjukmu. Aku memberi kepadamu tanpa kamu memintaku. Aku menolongmu atas segala kesulitan. Sesungguhnya aku bersumpah atas diriku bahwa aku tidak memberi pahala, ujar Tuhan, kecuali kepada hamba yang aku kenal daripada yang dituntut dan dikehendakinya adalah membibirkan sayapnya di hadapanku. Nah, maksudnya itu, ujar Tuhan, aku kada memberi pahala orang nang beribadah kepadaku. Kalau kuketahui orang itu tidak dengan dasar tawadhu kepadaku. Membibirkan sayap itu artinya tawadhu. Kalau kita beribadah kepada Allah dengan perasaan tawadhu kepada Allah, nah, itu Allah akan menerima, memberi pahala kepada ibadah itu. Dan ia berhajat kepadaku. Maka apabila adalah kamu seperti yang demikian itu, ujar Tuhan, ada sesuatu nang jelas baiknya, ambil. Ada sesuatu nang kada jelas baik kadanya, istikharah. Beribadah kepada Allah, tawadhu kepada Allah. Nah, kalau kamu seperti yang demikian itu, niscaya aku cabut kehinaan dan keliaran dari kamu. Aku tempatkan kekayaan di hatimu, dan aku bersumpah, ujar Tuhan, atas diriku, bahwa tidak tentramlah hambaku pada dirinya yang memandang pada perbuatan diri itu. Allah bersumpah kada akan memberi ketentraman seorang hamba yang bila mana hamba itu hanya memandang kepada dirinya tanpa memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melainkan aku serahkan yang demikian padanya. Nah, kalau Tuhan sudah menyerahkan diri kita kepada kita, kita akan susah dan kita akan binasa. Jar Tuhan, ikam kubari akal, ikam kubari duit, ikam kubari sihat, ikam kubari segala macam, ikam atur diri ikam seorang. Nah, pacang binasa kita. Pacangan binasa. Sandarkanlah segala sesuatumu itu kepadaku, ujar Tuhan. Sandarkanlah segala sesuatu itu kepadaku. Nah, ini ada berganti sedikit bacaannya, nah. Dan janganlah kamu melawan amalmu. Melawan amalmu. Arti melawan amalmu ini apa? Amal itu kan dari Allah. Jangan merasa dari kita. Kalau kita merasa amal dari kita, itu melawan amal. Dan janganlah kamu melawan amalmu. Lalu sambungannya, susahlah kamu. Susah kamu. Mun marasa kita tu nang baamal, itu susah. Bersungguh-sungguh dan tidak mengambil manfaat denganmu orang yang berteman denganmu. Nah, jadi tadi bacaannya, dan janganlah kamu melawan dengan amalmu, maka susahlah kamu. Ingat situ. Nah, lalu sambungannya, dan tidak mengambil manfaat denganmu orang yang berteman denganmu. Kalau kita merasa bahwa dari kita, maka orang lain kada akan mengambil manfaat dari engkau. Kamu tidak mendapatkan batas ma'rifat kepadaku, wahai Daud. Bagaimanapun kamu tafakkur, tadabbur, kada akan bisa mendapatkan batas ma'rifat kepadaku. Maka tidak ada baginya ma'rifat itu kesudahan. Kada ada kesudahannya ma'rifat itu. Apabila kamu mencari dariku tambahan, niscaya aku berikan kepadamu tambahan ma'rifat tadi. Dan kamu tidak mendapatkan batas bagi tambahan dariku. Kalau Allah menambah, itu pun kada ada batasnya.